Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui on va continuer avec la 32e leçon et donc la deuxième partie sur les consonnes doubles. Dans cette deuxième partie, nous allons voir les consonnes de to jusque ho. On commence avec to. To chừng ro, tro, to chừng vo, tvo. Trong. Trong signifie cage, prison, enclos. Mais là, c'est plutôt un mot utilisé pour les animaux. Troam tro. Troam tro signifie endurer. Tvie. Tvie, une porte, orifice, un seuil. Tho. Tho chừng ngô, tngô. Tho chừng mô, tmo. Tho chừng nô, tno. Tho chừng lô, tlo. Tho chừng yo, thyo. Tho chừng vô, tvo. Tngon. Tngon a deux sens. Le premier, lourd, pesant, être fatigué par une charge lourde. Le deuxième, grave, sérieux. Tmaigne, une dent, ou les dents. Tmong. Tmong, c'est une épine venimeuse de certains poissons. Tnou. Tnou a aussi deux sens. Donc le premier, ça désigne le mois de décembre. Le deuxième sens de tnou, ça désigne l'arc. Tloap. Tloap signifie habitué à, avoir l'habitude de, avoir déjà. Tlea a deux sens. Tlea, dans un premier temps, ça veut dire tomber, mais ça veut aussi dire échouer, par exemple échouer à un examen, à un contrôle, échouer. Tliei. Ça veut dire dans un premier temps transpercer, percer, briser, détruire, être transpercé. Le deuxième sens de tliei, c'est une grappe. Donc par exemple, quand on parle d'une grappe de coco, tliei dong. Tlou, ça veut dire percer. Tlou, percer. Tiong. Tiong, ça veut dire charbon de bois, mais à l'oral, on dit plutôt ktiong. Donc, tiong à l'écrit, ktiong à l'oral. Tfe. Tfe signifie faire, accomplir, réparer, agir, pratiquer, prétendre. Tfequin. Tfequin, travailler, faire un ouvrage. Tfe. Tfe signifie négligent, insouciant, écervelé, imprudent, étourdi. Bo. Bo chừng to, pdo. Bo chừng ro, pro. Bo chừng lo, plo. Bo chừng o, po. Pdei. Pdei signifie mari, époux. Pdung. Porter plainte, attaquer en justice. Pdo. Pdo, échanger, troquer, changer, remplacer, changer des devises. Prakot. Prakot, ça veut dire vrai, sûr, certain, évident. Prae. Prae, commander, utiliser, se servir de, employer. À l'oral, dans le langage commun, on dira plutôt pe. Prae à l'écrit, pe à l'oral. Pre. Pre, ça veut dire craquer, gercer, se fendre. À l'oral, on dira plutôt pe. Pe. Pre à l'écrit, pe à l'oral. Proquot. Proquot. Proquot a deux sens. Le premier sens, c'est rivaliser, concurrencer. Le deuxième sens, provocation, rivalité, défi. Plaik. Plaik, ça veut dire étrange, bizarre, inhabituel, peu banal. Plaik. Plaik, scintiller, miroiter. P'on. P'on, frère cadet, sœur cadette, c'est un mot qu'on utilise envers une personne plus jeune, un appellatif envers une personne plus jeune. P'on tlai. P'on tlai, beau-frère. Pa. Pa chừng ko, pko. Pa chừng ngô, pngo. Pa chừng cho, pcho. Pa chừng nhớ, pnyo.
Pojeng to, pdo ou pto. Pojeng to, pto. Pojeng no, pno. Pojeng lo, plo. Pojeng so, pso. Pojeng o, po. Pquin, une fleur. Pquin, une fleur. Pcap, pcap, renverser, mettre sans dessus-dessous. Pquin, une étoile, une planète. P'ngan, p'ngan, être sur le dos, sur le ventre, se mettre sur le dos ou sur le ventre. Mais p'ngan, c'est surtout pour dire se mettre sur le ventre. P'tchat p'tchang ou p'tchang, ça veut dire faire avec soin. P'ngal, confier, envoyer, expédier. P'dor, p'dor, ça veut dire malodorant, puant. P'dasai, avoir un rhume. P'tou, exploser. P'ter, maison, demeure, habitation. P'tieng, p'tieng, ça veut dire ajuster, corriger. Pnot, pnot, un pli. Pnot, pnot, une tache de naissance sur la peau, mais il est plus commun d'utiliser le mot dai pour dire tache de naissance. Pleuil, pleuil, chemin, sentier, voie, route. Plet, plet, éventail. Psin, subir une douleur cuisante. Psin, subir une douleur cuisante. Psin, psin a 3 sens. Le premier, marché, quartier commercial. Le deuxième, une foire, la halle. Troisième, souder, braser. Psalm. Psalm signifie combiner, unir, joindre, réunir, raccorder, adapter. P'aim. P'aim signifie doux, sucré. P'aik. S'appuyer, s'adosser. P'ing. P'ing a 2 sens. Le premier, incliner, pencher. Le deuxième, dormir sur le flanc. P'ael. P'ael signifie sursauter, bondir de frayeur. On poursuit avec po. Po cheng no, pno. Po cheng yo, pio. Po cheng ro, pro. Pneuil. Pneuil, c'est le nom d'un arbre qui s'appelle pneuil. Pnoong. Pnoong a 2 sens. Le premier désigne une ethnie montagnarde et le deuxième, ça désigne sauvage, primitif. Ptiu. Ptiu, une tempête, un ouragan, un cyclone. Ptiu, suspendre, pendre, suspendu, pendu. Ptiebal. Ptiebal, ça veut dire soin, soigner, prendre soin. Ptiediem. Ptiediem, endurer, tenter, effort, faire des efforts, s'efforcer. Ptiontene. Ptiontene, une consonne. Prea. Prea est un appellatif des objets ou des êtres royaux ou religieux. Ça veut aussi dire sacré, divin. Prolam. Prolam, de bonne heure, aube, aurore, au lever du jour. Proc. Proc, matin, matinée. Proa. Proa, postillonner. Proei, proeichat. Proei, proeichat, ça signifie être triste, anxieux, tracassé, malheureux. Pi proa, proa, proei. Pi proa, proa, proei signifie parce que, car. On passe maintenant à po. Po cheng ngo pngo, po cheng cho pcho, po cheng nyo pnyo, po cheng no pno, po cheng lo plo. Pngia. Pngia signifie chéri, aimable, mais c'est un mot qui est très peu utilisé. Pngia. Pngia, se réveiller, reprendre conscience. Pngir. Pngir, c'est le nom d'un arbre. Ptioap. Ptioap signifie lier, attacher, joindre, faire adhérer, coller. Et il y a un autre mot qui est aussi synonyme de ptioap, c'est tioap. Et dans la langue orale, on dit plutôt tioap que ptioap.
parce que c'est plus simple et plus rapide. Ptiwap, ptiwap. Pnie, pnie, se réveiller, s'éveiller, sursauter, tressaillir. Pneig, pneig, un œil, les yeux. Phnom, phnom, la montagne, le mont, la colline. Playing, playing, la musique, l'orchestre, le concert. Plek, plek, plek signifie oublier, omettre. Pleu, pleu, ça veut dire sot, imbécile, stupide. Et quand on utilise pleu, c'est une insulte. Pleu, pleu a deux sens. Le premier, ça désigne brillant, lumineux, clair, briller, éclairé. Le deuxième sens de pleu, c'est matin, jour. On passe maintenant à mo. Mo chừng co mà co, mo chừng kho mà kho, mo chừng ngơ mà ngơ, mo chừng cho mà cho, mo chừng cho mà cho, mo chừng cho mà cho, mo chừng nhớ mà nhớ, mo chừng to mà đò, mo chừng to mà to, mo chừng nơ mà nơ, mo chừng po mà po, mo chừng yo mà yo, mo chừng ro mà ro, mo chừng lo mà lo, mo chừng so mà so, mo chừng ho mà ho, mo chừng o mà o. Meka, meka, c'est le nom d'un arbre fruitier. Mekhang, mekhang, un côté, d'un côté. Mengai, mengai, un jour. Là, on peut se demander pourquoi on dit mengai et pas mengai. On dit pas mengai parce qu'il y a la présence de ces deux apostrophes-là et ce sont des signes diacritiques. Mais ces signes-là vont faire l'objet d'une autre vidéo. Donc ne vous inquiétez pas, là c'est bien mengai et pas mengai. Metia, metia, un maître, propriétaire, patron, seigneur. Metiol, une épingle, une aiguille. Metcho, un cercueil. Metcho, un cercueil. Menyek menya, menyek menya, faire des manières, des caprices. Et là, vous pouvez aussi vous demander pourquoi il y a à la fois ça et ça o. Ça fait aussi partie des signes diacritiques. Madai, madai, la mer. Madong, madong, une fois, d'un seul coup, en une seule fois. Mote, mote, piment. Menoa, menoa, ananas. Mopei, mopei, vin. Majop, majop, une nuit. Mriem, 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 un doigt, un orteil, donc une partie de la main ou du corps. Mlop, mlop, une ombre, la fraîcheur, à l'abri du soleil. Msalmagne, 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 hier. Masai, masai, la farine, la poudre, donc la poudre cosmétique. Mahop, mahop, le plat, la nourriture. Maam, maam, c'est le nom d'une herbe qui est comestible. On poursuit avec lo. Lo chừng kho le kho, lo chừng ngô le ngô, lo chừng bo le bo, lo chừng po le po, lo chừng mo le mo. Lo chừng vo le vo, lo chừng ho le ho, lo chừng o le o. Le clown, théâtre. Le nghiek, soir, soirée, fin d'après-midi. Le bøyen, vitesse. Le paille, courge, citrouille. Le môme, suffisant, moyen, assez, modéré, convenable, approprié. Le vin, amer. Le hong, papaye. Le or, beau, joli, élégant, bien, propre, agréable, bon. Le hâte, petit, menu, mince, ténu, minuscule. On continue avec so. So chừng có sco, so chừng có sco, so chừng ngó ngò, so chừng nhớ nhỏ,
so chừng tos đò, so chừng tos thò, so chừng tos tờ, so chừng nos nò, so chừng boss bò, so chừng pos bò, so chừng mos mò, so chừng ros rò, so chừng los lò, so chừng vos vò, so chừng os o, score, score, le sucre, score, score, le tambour. Sngat, sngat, calme, silencieux, tranquille. Sngot, sngot, sec, desséché. Sgneng, sgneng a deux sens. Le premier, montrer les dents. Le deuxième, béant, ouvert, en évidence. Mais sgneng, on l'utilise plutôt dans le contexte où, quand on sourit, on montre toutes nos dents. Sdai, sdai, regretter, déplorer, être déçu, éprouver du chagrin, dommage. Stantot, stantot, ambassade. Stoïc, stoïc, péché. Snaing, snaing, la corne. Spike, la peau. Spike, la peau. Spiei, spiei, porté en bandoulière. Smain, smain, épaule. Sralagne, sralagne, aimer, l'affection, amour. Donc là, on a deux orthographes différentes pour un seul et même mot. Traditionnellement, sralagne s'écrit avec la, mais de nos jours, on écrit de plus en plus avec lo. Moi, j'ai une petite préférence pour la parce que c'est vraiment plus logique que ça s'écrive avec la. Mais bon, après, vous optez pour l'orthographe que vous voulez, c'est vous qui décidez. Slap, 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 ça veut dire mourir, être mort, périr. Sphin, sphin, un singe. Svaille, svaille, la mangue. Sop, sop, haïr, détester. Sot, sot, collant, gluant. On clôture la notion des doubles consonnes avec ha. Ha chừng có, ha chừng cô, ha chừng no, ha chừng mo, ha chừng lo, ha chừng vo, ha chừng so. Donc là, il n'y a pas vraiment de son spécifique comme pour les autres consonnes, parce que ha, les combinaisons avec ha, on les utilise plutôt pour les mots qui sont empruntés des langues étrangères comme le français, l'anglais, le thaï par exemple. Donc, ha chừng có et ha chừng cô donnent le son g. Ha chừng no donne le son ne. Ha chừng mo donne le son m. Ha chừng lo donne le son le, l. Ha chừng vo donne le son f, le f, f. Et le ha chừng so donne le son z, le z. Donc, ha chừng có, on le retrouve dans la transcription de ce prénom français. Donc, Gabriel, Gabriel. Gabriel, c'est Gabriel. Et sur le ro, on peut remarquer qu'il y a un signe particulier, c'est un signe diacritique. Et ça veut dire que quand il y a ce signe au-dessus d'une consonne, celle-ci devient muette. Ha chừng có. Donc là, on a le mot game, game, qui est emprunté du mot anglais game, donc le jeu. Nung, celui-ci, celui-là. Matchat, matchat. Matchat, ça veut dire propre, pur, excellent, sérieusement, soigneusement. Luong. Luong, c'est, ça veut dire le roi dans le langage poli. Parce que dans le langage courant, si on veut dire le roi, on dit snack. Mais si on veut être poli, on dit luong. Et si on enlève le ha, on obtient aussi luong. Mais avec cette orthographe-là, luong ici signifie consoler. Fan. Fan vient de l'anglais fan. Un fan. Franc. Franc, c'est le franc. Donc là, vous voyez qu'il y a deux pieds de consonne. Et on peut se demander lequel on lit en premier. Bah ici on sait ici que c'est la combinaison ha chừng vo, donc c'est f, c'est pour faire le son f.
et après on met le son ro, le R. Mais en général, quand on a deux pieds de consonnes comme ça, on lit celui qui est en dessous et on prend ensuite les consonnes qui sont sur le côté. Frein, frein, le frein. Celui-ci, ce signe-là, c'est un signe diacritique. Susanna, Susanna. Susanna, c'est la transcription du prénom anglais Susanna. Et ce signe-là, c'est aussi un signe diacritique. J'espère que vous avez apprécié la vidéo. Si vous avez une question, posez-la moi dans les commentaires et j'y répondrai avec plaisir. On se retrouve dans une prochaine vidéo. À plus!